Играми стхаяр, вахар, чи лезги халкь, ша чна чи бубайри, сад лагьай зи тӀалабун, чи бубайри агакьарнавай дин кӀевиз кьан. Умар асгьабди лугьузва, чун, лугьузва, Аллагьди дин ислам себеб яз чӀехи дережайриз хкажна. Эгер чна дин ислам ахъайна маса шейэрик чун калтугиз хьайитӀа, Аллагьу Таала чун агъуз хъийида. ГьакӀ хьайила несигьатда чи халкь хкаж хъжезва, вучиз лагьайтӀа гзафбуру капӀунал атана хкаж хъжезва. Шукур хьуй Аллагьу Тааладиз. Анжах гьисятда жегьилризни лугьуз кӀанзава, чун диндал алайди лугьуз. Лугьун тӀимил. Лугьун тӀимил я. Лугьуналди куьтягь жезвач. Чи инал тӀвар кьур Мугьаммад Ярагъи, Гьасан ал-Къадарви, Гьажи Давуд, Етим Эмин, ибур диндин алимар тир. Чна килигна гьабурун рехъ гьикӀ тиртӀа, гьабуру чи пайгъамбардихъ чак гьикӀ агакьарнатӀа, гьа къайдада чнани давамарна кӀанда.